lempar pancing. Banyak mana? Sini langsung lempar tuh. Ini pancing dalam ini, lur. Ada cumi umpannya. Pancing dasar. Gede dah. Strike. Nah, lepas. Baik, ini mancing cumi lur. Nih, bosnya cumi. Nah, Gak ada. Tadi sudah dapat saya. Entar lepas lagi. Mau nyoba nih ada nggak ya? kita tunggu lur. Cuminya. Ini penonton aja ini lur. Ikut mancing kalau ada yang dapat, baru ikut mancing nih. Bapak Ale. Nih. Tuh ada yang dapat kakap baru. Nah, kalau ada yang dapat gede baru dia ikut mancing. Kalau nggak ada yang dapat dia nggak mau dia. Lur, caranya mancing cumi lur. Ditarik-tarik. Oh. Rono kok. Pemaingan dasarnya dasar. Terus mancing dasar wae. Banyak kakap saya. Bandul nggak? Bandul sana, Mas. Loh. Dapat bos ya. Nah, sebelah sana. Nah. Nah, kotak. Ini di bawah udah siap-siap bandulan satu. Ini bandulan ini loh. Ora oleh malah ngono kuwi. Mancing dasar lur. Nah, bandulannya gede. Nyalanya siapa tuh dapat marlin kan? Nah, Kalau dapat marlin dapat kakap.
Tapi biasanya di sini barakuda. Barakuda ya. Panen cumi ya lor. Panggilan awan marem. Bismillahirrahmanirrahim. Baru mulai ya? Pada Potong nih. Oh lah, aku nyari pisaunya kok. Sini. Gimana? Tak potong uding. Mana kita potong? Itu apa nih? Cek, melingkir sih. Kamu duduknya ada nggak? Tak potong. Baik. Mancing. Benar. Informasi sekarang Muhammad. Wah, ini majunya yang ada. Wah, song lur. Ora oleh. Keberatankah kau? Wes, iki carane nglempar pancing iki lur. Nah, wes. Tinggal kita tunggu hasilnya. Jangkal. Dalam lur. Jangkal ya? Iya. Oh, berarti itu iwak kerong-kerong lah. Di Cina ini. Jangkal ya sedapatnya lah. Lempar meneh. Karena nggak jaga sama saya aja, makanya nggak bisa teleponan ya kan. Lagi kasmaran itu. Pacaran. Pancing cumi gitu. Ya. Pancing cumi bentuknya ngene iki. Ora umpan.
Wong pancing kowe pancen kudu sabar. Rauli. Oh. Bandule kurang abot kowe. Ini pancing bulu iki. Sekali dapat 5 6. Nek ono iwake. Tunggu wae lur ya. Nanti oleh. Live video. Live. Belum ada yang strike ini lur. Wis disit lah nek ngono kuwi lah. Kone ono sing strike. Pak tunjukna hasilnya. Wis lur ya. Assalamualaikum.